Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗ массӑллӑ информаци хатӗрсен шутне ӳстерет. Наци телевиденийӗпе наци радио ҫумне Тӑван радио хутшӑнать. Ӗнер Мега Galaxy кану центрӗнче радио уҫӑлнӑ ятпа ирттернӗ ротаци проекта пӗтӗмлетрӗҫ. Ротаци проект юпа уйӑхӗнче кастинг ирттернинчен пуҫланчӗ. Чӑвашла юрлакан хӗрсемпе каччӑсене пуҫтарчӗ вӑл. Тӗп тӗллев – ҫӗнӗ радио хумӗсем ҫинче ҫамрӑк пултаруллӑ юрӑҫсене ҫул уҫса парасси, итлекенсене эстрадӑри ҫӗнӗлӗхсемпе паллаштарасси. Проекта ҫичӗ ҫын хутшӑнчӗ. Пӗр уйӑхра вӗсем хӑйсен пултарулӑхне туптарӗҫ. Поэтсем сӑвӑ ҫырас вӑрттӑнлӑха уҫса пачӗҫ, хореографсем сцена ҫинче хускалма хӑнӑхтарчӗҫ. Пӗтӗмлетӳллӗ концертра вара вӗсем ҫак тапхӑрта мӗн вӗреннине кӑтартса пачӗҫ. Жюри Константин Рязанов тӗп парнене тивӗҫ тесе йышӑнчӗ. Ун сасси тӑван радио хумӗсем ҫинче янӑрӗ. Унсӑр пуҫне телевидени клип ӳкерме тата ӑна эфирта ҫавӑрттарма май парӗ. Эпӗ паян питӗ телейлӗ, пурне те тавтапуҫ, пурне те тавах, пурте маттурсем, питӗ хитре юрларӗҫ, ташларӗҫ. Шутлама та пултарайман эп ҫӗнтерет тесе. Алиса маттур, Антонина маттур, пурте маттурсем. Тӑван радио 103 хумсем ҫинче раштав уйӑхӗн иккӗмӗш ҫурринче янрама пуҫлӗ. Халӗ оборудовани вырнаҫтарас ӗҫ пырать. Ӑна Шупашкар тата Ҫӗнӗ Шупашкар хулисенче итлеме май пулӗ. Тӑван радиона ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлатӑп. Малашне те вӑл ҫулран-ҫул ӳссе те мӑнаҫланса пытӑр. Уяв чӑваш дискотекипе вӗҫленчӗ. Унта халӑх юратӑвне ҫӗнсе илме ӗлкӗрнӗ чӑваш эстрада артисчӗсем хутшӑнчӗҫ. Вӗсен юррисене те тӑван радио хумисем ҫинче итлеме май пулӗ.